Oke, itu ya teman-teman, kita berada di Candi Dasa dan hari ini saya baru nyampe Karangasem dan kita berada di Bungalo Geringsing. Bungalo Geringsing. Arigato gozaimasu. Cisopo lah. Kéto artiné banci nawang deh. Kéto bacaannya tuh. Kéto asalnya. Jadi kita berada di Bungalo Geringsing. Dan teman-teman di semua di rumah, saya akan mengeksplor hari ini. Kita akan mengeksplor salah satu tempat di mana yang sangat bersejarah. Jadi saya akan mengeksplor, kita akan berada di Desa Tenganan selama 2 hari 3 malam. Yang nginep? 2 hari 3 malam, kéngkén cara, kéngkén cara. 2 hari 3 malam. 2 hari 3 malam. Oh, oke. 2 hari, malamnya pang telu. Pulas sih pang telu, tapi 2 hari. Oh, nyak, nyak, nyak. Nyak, sana. Nyak, sana. Dan kita ke Bungalo Geringsing untuk istirahat dulu, santai-santai dulu. Setelah itu baru kita akan langsung ke segmen selanjutnya di Geringsing, di Karangasem, di Desa Tenganan. Ikut? Gas. Gas. Bli, Bli. Eh, ada pasih cenik. Hah? Ada pasih cenik. Antem aja rasanya, nah. Engkén? Kolam renang tuh. Uduk misi ya, tapi cenik ya, sing pasih ada tuh. Kolam renang, cicing. Oh, kolam renang. Biasanya deh, yén pok-pok pasih, pasti agak peka ya deh. Coba ya. Coba ya. Coba, coba, coba. Nah. Kali. Apa? Kapurit ya sana. Eh, amun pakai ke jemaah yang gula itu. Resepsionis lagi gula. Sing biasanya ini spesial deh. Kalau pasti agak payo-payo tuh ya, tapi ini segar. Saya merasa peka. Jangan deh. Oke. Yuk, ngalih. Kita istirahat dulu. Tuh, enak, eh. Pasti Candi Dasa deh. Hah? Ngaranné Pantai Candi Dasa. Candi Dasa? Candi artinya, candi adalah bangunan yang sangat bersejarah. Dasa artinya 10. 10 candi. Konon ceritanya di sini ada 10 candi yang tertanam, tertindum, tertimbun. Wih, luung ti pemandangan ini, Bli. Tuh Bukit Nusa kamu ngenah, asané ngidang langi kamu sing. Ci kamu di dianmu. Ini, tidur dulu ya. Ayo nih, istirahat dulu. Konyol nah, jalan dulu ini. Coba sorot pasih tuh. Coba jani, nah, nah. Ijo lah kuno kapiak nah. Baru nyorot pasih hilang ya. Ih, tuh sandalnya nah. Ijo nah. Bli. Bli. Wah, pules ya no. Bli. Ijo ya nah. Bli, yé. Éh, ada di bedan pules. Hah? Ada di ijo pules. Sing noci. Ékén. Pedalem kamaré. Ngudiang kamar pedalem? Misi bunga, misi apa tuh, gajah, angsa, apa kan itu, kéné kamar balé, dé pulesé pedalem nih. Éngkén anak mula kéto, servisné itu mula kéto. Pedalem artiné yang bu kéné sih di pules, cara di pura dihias dengan bagus, jadi bunga-bunga sesuunan itu pules ci. Ngawang-ngawang ci. Nah, lén tuh di pura, lén kelasné, tingkatané lén. Di pulesné ya? Dadi pulesin. Kada saya di pules, ten di pules. Iya. Pules, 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 pules. Kudu istirahat. Pedalem ci. Hah? Dalem no. Nah, iya. Pules. Mula disiapkan seperti itu servisné dini. Sorot-sorot ke cang pules dalem ci. Nah, di pules. Nah, jadi ke pules nah. Né mau pulesan kéné, ya pules. Akéh duran pules kéto. Dé. Ih, Dé. Dé. Tang kaméra, Dé. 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 Bé cicing. Eh, Léak. Bangun, cai. Pedalem kéné, bangun, bangun, bangun. Lék, bangun. Pedalem. Bangun, bangun, Ci. Bangun. Nah. Ih, pedalem kéné, misi bunga kéné, aduh, pedalem, pedalem, pedalem. Aduh, jelema né. Pedalem né. Ubi bekéné luung misi bunga, kadi banci jemak kamérané. Lemuk. Ya, kan amun khusus pules itu. Oh, dong né. Sajan ya. Cin, lemuk ya, cin, ini, ini, ini. Langsung ke mami. Nah, nah, nah. Cang paling deh. Paling engkén, paling gedé, paling wayan, paling wayan kan? Bingung, saya bingung, bingung. Bingung. Kéngkén, bapakné kangen kau terus. Apa hilang? Sandal saya, Jo. Di sisi. Oh, di sisi sandalnya, oh. Iya. Jadi kita ke Jo. Ke Tenganan. Tenganan. Ada spesial. Apa nasi goreng? Aw, ada spesial. Oke. Ih, jelaku né. Hei, ada cara duké itu. Ada duké, Lanci, eh? Ngudang menék itu. Ih, Lanci spesial di ini hotel ini. Engkén. Di Bungalow Geringsing, bungalow ini spesial. Mun ci kedot kanan, kenapa di sisi telu punya Jepun? Hah? Nah, Ci, sudah disediakan jepun-jepun untuk menghias-hias nih. Hah? Banget, Ci, jan untuk ngalih bunga. Oh, ngalih bunga tuh. Ah. Di sini. Ya, mara yang nawang nak biasanya untuk hiasan, untuk ngejang handuk. Sih, ini spesial ini karena bunga-bunga liu, karena di sini bentuknya tropis, banyak pohon-pohon dan bunga-bunga, pohon bunga. Banget nih, ngejang nih untuk ngene ngalih. Cang training mara ngecek mara, oh, mau tuh kekuatannya bawa cuma bunga, kekuat, kekuat itu. Ini mara ilmu cocoklogi nih, Mas. Cocok. Ayo, kita akan explore Tenganan. Tenganan Pegeringsingan. Kita akan 2 hari 3 malam di sini dan apa yang saya dapatkan? Let's go, Léak!